Kangsam, o ba, o kangsam ta, o. Lo, Bora, pusi nang ladak me nangkachinghipdun hailo, nangphan le me nangthorpi kali ko dak nangchinghipdun ri nangke, monit hingno. Kopusi nang nephan nangkangchek hailo, kopusi nang nephan don aphan le nangpu hailo. Kopi le nang, me ke nangtong selam tong chitingkok ma. Ko-an bang amonit mati korok rang, nangphan me ke nangphere dorde lang ko neke. Bang amat nangtheng kangrorop, nangtheng kang-iden ako, excess lam nangningje duri nelo. Noi ko bang lo, kopi lo ko laphan ne vi nangpo jo, aphi ong nening kang-ong lo ko ne. Om bhur bhuvah swaha, tatsaviturbharenyam, bhargo devasya dhimahi. Arnam ardom thap pule nangphan nangketoi kali, kopi lo eklem nangpo pusi nangkarju. Arnam akardom pilo ko nangphan, nangphan pangtang-o nangpulo, lasi neke Arnam akardom pilo. Wow, good boy, laso nang mati ko bonglong jirpo pulote. Chethe lo buklui nangphan dak amat laso me along ma nangchuphi detpo ong chodei ko. Yeah, ke sele lam nangningje tha, nangphan nang deke nang dorde lang asap ta. One by one, cheteng pulote vang, dom do ma nanglong, la-an bak dom do nang ko cheteng pulote. Noi ko, koson lo laso amonit atum aphan teng rop rop de ma itum banghini. Na buklui, na, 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 I am not interested about kacheteng. Oh, nang ta rok rak abisi kedun di. To dap helang bo nangphan beer bongni nangpaju, non ke rok rak abisi kedun. Yes, bro, he is my best friend. That's why kopi lo nang nangklempo. Nang inutvet aphan dak ma nangchuphi detpo netum ke. Koson lo laho neke klempo. Latum ke bang kethom, neke inutvet. Chethengdun nang ta ne inutvet. Mo ke nangtheng rop rop pulo laho. Akerem chekrongdundet si ke melo laho. Next arni thu ke alar hui vekji ke anta. Noi ko buklui, one by one bote cheteng ang ko-an bak ametha nanglo lo nang ta. Son kali ti ko rok rak ho, nang diya det no ko, ne si kechokche lo, nang diya det no ko de. Di por ko buklui, nangphere duk ma netum aphan. Thik ko monit ta. Pinso nak ong ko e, ne si ane chu, biar lo le cheplang rong ko nang ke, biar lo si chelon lo. Bonglong, you are a good boy. Thekthu tame ko bonglong nang ta. Dialogue abang thek tame ko nang ta. Chetaro ingbono damra dak pen nang cheklang ya nang cheklang ri no de. Pini arni si netum angbong cheklang ri kali pulo de, nangtheng bobong theng-i nangtheng-i ni de. Oi to ke hai damthu ik lang ente ho. Oi phukoi, choi nang dundedet ke nangjirpo bipo lo long he. Dun kraiji ma ko rok rak nang ke nangpu ta bare si ne ke nangjirpo mati ko nang longlo nangdunpo neke. Nang konama kedo, nang konama kedamlo nangdunpo neke. Sita ko nang hi cholote nang chonde ko neke, hi chongtungte ko. Nephan monit hi kecholok lok abang to nangtin ma kona. Noi ko phukoi, kopi ko laphan bini nangthan ko to, ini pakang he ong ko so monit ta. Laphan ke langpong alo thap thora tok i tok rup rup de nang melo ko. Nang kethan pamelo ko phukoi, nang nejirpo lima kelang ma, kali pulote nangphan ta me nangphilo netum ke. O jirpo rok rak, nangning thi veri, nephan nang ingchek veri de. Ba ko rok rak nang ta kai ma ke nangning thi su ne lo ko, ne ta nangjirpo lo ho. Laso monit ke monit heno jirpo chibilo pulote ne lam an ke ne hem nangthan pidam lapu. Lasi ne laso monit aphan jirpo chibi be de si ke meji bon laho. Noi ko, laso monit aphan chelangpo nangne ko jo, laso monit ke monit meme. Okay, boss, Rokrak Timung jindabad, Rokrak Timung jindabad. Ko election chitin kok ma, Tuliram Ronghang tin kok ma nephan. Hei, ko Rokrak, monit ta jok luren ma nang, nang chethe pading o nang pusi lo neke. Oh, good boy, laso nai mati ko jirpo pulote. Oi, phukoi, damra nang ke dak pen, nangphan kam masi avelo pini pen ne, damra, damsara dak pen. Laso nangli ti komar li ho, jirpo heja nang mong ke chinghon seroi nang ti ko li ho. Mo thik nangtum ta kam vang mo ke pho sena komar li chematha renti du. Oi, ko phukoi ne, aji dekhe ma ko ne, langpong along thap thot mo nang mung deji ko de netum ke. Ko solo bonglong morning sam ke party do nai bo ko hoi tum banghini beta. Yes boss, dovek nangpo party ke. ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे। तोड़ेंगे दम मगर मेरा साथ ना छोड़ेंगे। Lun ke lun na paju ne chethai ko bonglong. To non batai si lun thu denang te. ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे। छोड़ेंगे दम मगर मेरा साथ ना छोड़ेंगे। Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan ta, pini a-video jongsi langmesen pulotangte like pi-iktha, comment pi-iktha, lapente channel abang subscribe ikvektha. Athe nanglitum la video abang ke lang-ikpo, seta channel abang subscribe kre teti, lasi channel abang subscribe ikvektha.